Et bienvenue sur le plateau de la Global Rainbow Foundation Web TV. Aujourd'hui, dans nos émissions, Annou Koz Lasans Egal, nou koz lo lasitiasyon dan lezekol, osi bann ka ki pe sok tout lapopilasyon, bann ka dabi seksyel, e la nou pe koz lo bann zanfan, bann zanfan ki vilnerab, bann zanfan ki an sitiasyon de andikap. Nou annan le plezir pour akeyir le sekreter de l'UPSI, Arvin Bodjan. Bonzour, Renay. E bonzour tou bann oditer ki pe ekout nou, bann web viewers. Arvin Bodjan, nou konmans en pti pe lo, ozordi se en pti pe en feel good factor o sen de lapopilasyon, la levée des restrictions, nou pe anlev le port du masque, menm si, byensir, dan bann landrwa, bezwen kontinyen port le masque, nou pe koz la lopital e tou sa ki aparante a lasante. En premye komanter lo la levée des restrictions, Arvin Bodjan, e sirtou ou ki sekreter de l'UPSI, ki zot pe mete antan ki prekosyon, nou rapel tou bann enternot ki pe ekout nou, ki malgre ki finn lev bann restriksyon, laplipar, nou bezwen dir, nou bezwen kanmenm gard en serten pridans, nou pa alabri dan en nouvel vag. Wi, mersi, mersi Vinay pour lenvitasyon pour ozordi. Plezir. Donk, mon sezi lokazyon pour dir en bonzour a tou bann enternot ki pe swiv nou live. Donk, wi, se vreman en zour ki mon panse pou res grave dan listwar, parski apre pandemi, ki personn pa ti prepar nou pour sa. OK, donk, nou kapab dir dan serten fason, nou pe retourn a la normal koman li ti ete oparavan, avan la pandemi. Parski, vandredi zour, nou ti oblize swiv bann protokol saniter ki ti en bonn soz, e nou remersi bann lotorite ki in anmenn bann serten mezir, kwake li ti strik, me li ti dan lavantaz bokou de personn, e sirtou pour protez lapopilasyon an zeneral dan li menm. E ozordi, kan lasitiasyon in amelyore, donk, nou pe vin avek bann asouplisman de sa bann serten protokol saniter la. E wi, donk, bokou bann dimoun pou, petet ke zot pou reganny lokazyon pour kapab reviv en pti pe pli alez, san ki nou pou bezwen kontinyen pran konsiderasyon e swiv li a la let sa bann protokol saniter la. Me, piske ki mentnan nou post-COVID e rezilyans li la mentnan, bokou dimoun in konpran ke lesoz kapav sanze oubyen li kapav osi tonm dan en sitiasyon dramatik si zanmen nou pa pran prekosyon. E donk, nou, sa ki nou pe sizere, se wi, li bon ke in anlev bann protokol, me nou touzour et vizilan. Right? Lavizilans dwa et la e nou a demande ke bann serten landrwa kot in dir mentenir bann serten protokol, se pa ke pour fer, konmsi dir, fer lavi difisil, me an zeneral, se pour protez bann dimoun menm, parski dan sa bann plas la, mon panse nou pli a risk pour kapab atrap bann viris e kapab deteryore lasante. Donk, li konseyab pour nou swiv sa bann protokol de mezir kot li pou dan faver bann personn menm. Me an zeneral, mon panse tou bann Morisyen, ozordi, zot pou santi zot en pti pe pli alez e pli kontan dan le sans ke... Dayer, nou bezwen salye larezilyans de bann Morisyen, lamazorite de lapopilasyon. Wi, wi, nou montre ke nou en popilasyon ki vreman nou annan solidarite avan tou, parski bann mezir ki in dir nou, nou pou bezwen adopte, nou'n aksepte, nou'n adopte li, e larezilyans mentnan, se ke post-COVID, lemonn menm so fason opere in sanze. E donk, mon panse, nou osi, nou pou touletan annan li consciously mentnan, ke lesoz li kapav degrengole dan en fason ke personn pa pou atann. Donk, nou pou bezwen kontinyen esey pans dan ki fason nou pou bezwen pran bann prekosyon. OK? Donk, sa, mon panse, li dan latet tou dimoun mentnan. E eski o nivo de l'UPSI, zot... E wi, kan nou koz o nivo de l'UPSI, dan lekol sirtou, ozordi, menm avan mon vin la, mon'n pas dan mon plas travay. Me nou trouv ke bann zanfan, zot santi zot, koman dir, en pti pe pli alez. E annan bann zanfan, zot in kontinyen port zot mask, menm ke nou dir ke la protokol saniter in anleve, me annan bann zanfan, parski zanfan mentnan, ou konnen, zot adopte bann serten latitid, e kan zot trouve ke sa zafer la in protez zot, donk, consciously, annan en bon parti zelev pe kontinyen gard zot mask. E menm parmi bann prof, bann manm de l'UPSI, donk, ena bann prof ki zot trouve ki li pli konseyab pour gard bann mask avek zot kan zot dan klas, e sirtou kan nou antoure avek bann zelev, parski viris se pa kek soz de vizib. Donk, si sa mask la in protez nou, be li kapab kontinyen protez nou avek pa zis COVID, me leres bann viris, e sirtou nou pe koz bann viris sezonye. Donk la, nou trouv bokou dimoun pe gripe, e lagrip e lafyev e tou sa. Donk, mask la, li protez nou menm e li protez leres pour nou anpes lakontaminasyon. Donk, e konsernan bann zes baryer, ou remarke ki bann zelev, zot pe kontinyen, Ou konnen, vreman, zes baryer la, kot pe kapab pratike, nou pe touzour mentenir, right? Parski mon panse, li pou bezwen vin enn fason de viv sa, right? Donk, nou kapab pran bann serten prekosyon, nou bezwen pran. Me ena bann plas, parey koman menm dan lotobis, li pa ti posib, non? Donk, sa bann plas la, mon panse, li bann plas kot menm si nou anvi fer li osi, li vin difisil. Me sinon, la, nou'n ganny drwa fer lasanble. Le maten, ozordi, nou'n fer nou premye lasanble avek, apre konbyen tan. E nou trouv bann zelev, zot in mentenir enn serten, enn zes baryer koumsa, konmsi dir sete otomatik. Distansasyon sosyal? Wi, zot in fer li otomatikman. E se sa, se kek soz ki nou trouve ki zot conscious maintenant. Ki post-COVID, ena bann sanzman ki'n vin by default konmsi dan zot fason opere. E donk la, nou trouve ki bann zelev, zot pe kopere. E mon panse, lanasyon menm an li menm, li pou montre ki nou touzour ena sa lide pour koman nou kapab protez nou mye kont bann soz ki'n ariv nou, ki nou pa ti atann. Sirtou ki li tre enportan ki nou protez nou bann zanfan. Sa se tre enportan. E nou, nou la konm edikater dan bann kolez pour touletan kontinyen koz lo sa ki nou'n traverse, parski sa in vin en evennman istorik, ki tou sa dimoun in perdi zot lavi, bann troma, ok? Ena bokou bann zelev ki'n perdi zot pros, e zot in perdi bann pros dan bann sitiasyon difisil, kot ti ariv en tan kot pa ti pe menm kapab anmenn dimoun lopital, e zot in trouv bann kikenn byen pros in perdi zot devan zot. Me donk, tousala, se kek soz ki li pa pou fasil pour oubliye. Me sa, tousala in fer nou vin pli conscious, e sa, bann zelev, enn priz de konsyans. Wi, tre, tre, enn gran priz de konsyans e very alert, ok? E sirtou kan bann zelev, ou konnen, peer group, kan zot partaz zot bann emosyon. Donk, se kek soz ki vreman li, donk, ou pa fini not en relasman kot bann zelev pe dir, ok, maintenant c'est fini. Anfet, ena lakontantman e la, me laprekosyon e touzour la. Ok? Donk, zot dir wi, zot in kontan ki ozordi zot pou kapab al lamer, zot pou kapab al piknike. Donk, sa se bann kek soz ki zot ti pe manke. Par egzanp, Music Day in fek fini, pa'n resi selebre Music Day. Donk la, zot sagren, zot dir, be si nou ti pou fer Music Day, maintenant, li ti pou en lot fason. Me zot ena sa kontantman ki zot pou kapab regroupe, me a lenteryer de zot menm, they are very conscious and zot pe very alert avek bann prekosyon ki'n deza fini ankre dan zot maintenant. Wi. Nou vin, byensir, lo Arvin Bojan, lo Mauritius College. I paret ki nou finn deza fer en emisyon dan lepase lo la. Bokou de polemik, bokou de kontrovers konsernan sa kolez la. Resaman, finn ganny bann manifestasyon kot bann zelev pa ti menm pe fer manifestasyon, pa pe rod rant dan klas, malgre bann avertisman. Nou finn trouv ladireksyon Mauritius College, manager, zot finn fer en konferans de pres. E la, permet mwan dir ou ki zot finn akiz LEPSI, pe akiz zot pour manipil bann zelev. E se sa bann mo ki zot finn servi. Mon ti anvi konn ou reaksyon par rapor a sa, Arvin Bojan. Wi, donk, wi, Mauritius College, li pa fer nou, koman dir, konmsi dir nou manm de UPSI, li pa fer nou plezir pour vin kritik en etablisman eskoler. Parski, apre tou, tou sa bann kolez la e sindika, nou bann stakeholders, bann partner de menm sekter, nou. Me, piske ki nou, nou ena manda pour protez nou bann manm ki form parti de sa sekter la. Donk, kan lesoz pa pe mars byen, li vin nou devwar pour vin rod en solisyon amyab pour kapab remed lasitiasyon. Me kan ou trouve ke olye ki nou esey met latet ansanm pour negosye, pour trouv en solisyon pour la byennet de tou lemonn, ikonpri bann zanfan, sirtou lentere zanfan ki bezwen prime, Me kan nou trouv ladireksyon pe fer latet dir, e pe esey fer lekontrer, pa de sa ki UPSI pe dir, me de sa ki bann regilasyon de la PSCA ki in mansyonnen. Me la, li vin en problenm la. E nou, touletan, nou'n voice out kont sa bann violation la. Kolez Mauritius, se en kolez kot ena tro bokou violations. Violation of the rules of the PSCA. E se pourkwa, a plizyer repriz, kan nou'n tap laport bann enstitisyon, la PSCA li menm. Donk, zot in fer en demann ded? Wi, a plizyer repriz, nou'n amenn, nou'n demann bann reyinyon, nou'n menm al dan lepase, mon pe dir ou, an 2019, nou'n menm ena rankont avek, a lepok, ti ena le manager, Mister Rajiv Roy. UPSI in ouver, in esey ouver tou laport de negosyasyon. Me kan nou'n trouv lesoz, olye ki li amelyore, me li pe anpire, be lerla, nou'n bezwen konmans voice out, amenn alert public opinion, medya, e menm ena plizyer bann case in rantre dan plizyer bann platform legal, konman CCM, konman Minister Labour, e menm lo nivo Equal Opportunity. Donk, ena plizyer bann plas in met plizyer bann cases, genuine cases. E ozordi, nou pe trouv, se pa la premyer fwa ki zelev pe manifeste laba. OK? Nou, nou pa pe vin laba pour sa ki in dir, bann akizasyon ki pe met lo nou, swadizan nou'n vin laba pour esey provok lesoz. Non. Kan problenm la in fini vin grav, lerla ki UPSI in rant ladan. Nou pa dan lekol la, nou. Donk, zot pa fini manipil bann zelev? A okenn moman. Kan problenm la in fini konmanse, mon pe koz sa problenm ki nou pe koze, kot ti amenn, ti servi bann serten propo ki mon pa pou mansyonnen, OK? Me se ti servi bann serten propo kont en zelev, e sa in provok lakoler parmi tou leres bann zelev, parski se pa en problenm. Donk, se sa ki finn provok sa revolt de bann zelev la? Sete en Zedi ki sa in konmanse, si mon pa pe fer erer. E nou, nou'n rant laba, se Vandredi maten. Kan nou'n trouv, kan nou bann manm in dir, fer nou konpran, be vwala, lasitiasyon in vin out kontrol, e ou trouv bann zelev pa pe kapav kontrol zot, bann la pe sorti deor, pe manifeste zot. Zisteman, ou dakor avek mwan ki li kanmenm tris, an 2022, pour nou trouv bann zelev pe manifeste, e nou pe trouv lentervansyon de lapolis, bann zelev pe kanmenm refiz pour retourn dan klas. Konman nou'n ariv a en sitiasyon parey, Arvin Boolell? Me, ou ki ou finn swiv lasitiasyon, levolisyon de lasitiasyon dan Mauritius College de pre. Li bon ozordi nou partaz sa osi. O nivo de UPSI, sa bann zelev la, e zot bann paran, mon pe koz bann soz ki in fini fer plis ki 1 an, 2 an la. Kontinyelman, nou'n ganny bann paran ki'n apros nou, ki in eksprim zot douler, lafason ki pe tret zot zanfan. E sa bann dimoun la, touletan, nou, sa ki nou'n fer, nou'n gid zot ver Ombudsperson for Children. Nou pe koz ena en problenm de bann miner la. E sa bann miner la, tan ki zot pa pou akonpannyen avek zot paran, nou, nou pa kapab fer nanryen. E nou, nou pa mandate osi pour fer keksoz pour bann la. Me piske ki dan baz imenn, nou, konm prof, ki nou konserne avek bann zelev dan lekol, kan nou tann bann la zot bann pleas, be, nou pena lot swa ke pour gid zot ver lotorite, la PSCA, la Minister de Ledikasyon e Ombudsperson for Children. E la, mon bezwen salye travay remarkab ki Madanm Venkatasamy in fer. Se en travay mons ki li'n akonpli. Parski, mon pa pou vin dir li la, live, ki kalite bann propo in servi anver sa bann zanfan la, me se bann propo ki vreman li fer laont pour nou tann sa dan bann kolez, bann propo parey ki sorti dan bann kolez parey. Donk, ena bann let dan mon portab la, ki mon'n deza partaz sa avek Ombudsperson for Children, sa bann let la zot deza trouv o nivo de la PSCA, kot sa bann zelev la menm in ekrir zot soufrans ladan. In denonse ki kantite bann keksoz ki pe fer anver bann la, ki li pa korek. Me eski zot finn fer en pti verification process, en pti anket pour esey gete si vreman finn annan sa bann kalite propo la, konman ou pe dir, ki finn... Nou, nou pa mandate pour fer lanket, me selman sa ki nou'n demann lotorite fer. PSCA, li bezwen fer son lanket. Kan PSCA pe resevwar sa bann let la, be, apartir sa bann lepok la menm, li ti bezwen fini vin kestyonn sa bann zanfan la. Me ransennyman ki nou, nou ena, se tre rarman ki bann enspekter PSCA al dan lekol pour koz avek profeser ou avek zelev. Trwa kar ditan, se bann enspekter PSEA rant dan biro manager, zot zwenn manager, apre zot retournen. Donk, laverite, li pa trouv dan biro manager. Laverite pe sorti de bann doleans ki trouv dan klas parmi bann etidyan e dan staff room parmi bann prof e bann staff, non-teaching staff ki travay laba. Donk, kan ou get an zeneral sa problenm de Mauritius College la, mwan, mon pou dir li, se enn problenm ki zordi la PSEA bezwen pran son responsabilite. Avan tou, avan nou poz lakestyon Mauritius College, nou bezwen poz lakestyon la PSEA. Me pourkwa pandan tou sa lannen la, problenm la, olye ki in rezoli, in agrave? Parski the regulatory body, li res the PSEA. E donk, li, li ena tou lafors, tou, all the powers is within the hand of the PSEA, pour li al fer bann enquiry e pour amenn bann sanzman. E mon dir ou enn zafer, sitan problenm la ti grav, depi minis ti dir PSEA donn en committee of inquiry. E nou remersi minis pour sa ki ti fer. Me kot sa rapor la ete? E konbyen enplimantasyon in met an plas ozordi par rapor avek sa inquiry ki ti fer la? Donk, ozordi, si nou pe trouv bann zelev in manifeste pour la dezyenm fwa dan lespas de 2 an, me se parski bann problenm la, olye et rezoli, in esey kamoufle, me in res antye, e in ariv en ler kot sa dernyen gout la in fer debord lavaz. Donk la nou pe koz, byensir, bann propo ki nou pa pou mansyonnen, me bann propo ki finn aparaman et teni par la direksyon, kelken an partikilye. Me ki pe provok revolt de bann zelev, ou pe dir en gout delo ki finn fer debord vaz? Ki pe arive koumsa dan Mauritius College, Ou konnen, nou, kan nou get en lekol, ki bann problenm ki ena? Wi, nou koz sa avan tou. Ou konnen, ozordi, kolez segonder, ki li government granted colleges, private colleges, sa. Zot ganny grant avek gouvernman pour kapav donn en lanvironnman ki li fer bon viv, pour travay e pour pran ledikasyon. Se bann kolez la, mon pa pou mansyonn tou kolez, me i ena en pti pwanyen kolez ladan. Kot, olye ki zot envesti sa grant ki donn zot la dan lenfrastriktir for the proper learning environment, me lesoz pa fer li koumsa. Bann zelev la, zot met li byen kler, zot dir ou koumsa, premyerman, zot pena en whiteboard dan zot klas. Nou pe imazinen, nou pe viv dan lemonn 2020, pena whiteboard, nou pe ankor servi duster, pe efas tablo. E tou sa lapousyer lakrey la pe anvol lo zot. Zot dir ou, zot kondisyon latab, se depi lekol la in fer, li'n res preske parey. Zot dir ou koumsa, lafnet si ouver, li tonm lo latet zelev. Byen grav. Me tousala, lenfrastriktir li pa enportan. Me sa bann enspekter PSEA ki zot al verifye laba. Parski kan donn kas, bann la verifye ki lesoz pe fer byen. Me nou poz lakestyon. Bizin en verifikasyon, exact, toutafe normal. Akoz sa nou dir, si kolez la in fote, be lenstitisyon ki pli a et blame, se sa enstitisyon ki'n pran responsabilite pour al vey tou sa lesoz la, ki li bezwen byen an bon e di form. Me tousala, si zelev pe kontinyen dir, ou imazinen, zot pa ganny drwa, zot bis lekol pa ganny drwa rant dan lakour lekol pour pran zot, pour kit zot. Parski management dir pour abim zot koltar. E PSEA dakor avek sa. Ou imazinen, bann la, zot dir ou, aktivite pour zot fer, zanmen zot pa'n fer aktivite konm ekskirsyon, bann sorti koumsa. Bann profeser ziska menm dir nou ke zot bezwen al depans zot kas pour al fer print out zot bann dokiman, parski dan lekol pa ganny drwa servi printer lekol. Ou pe imazinen, nou pe koz la, nou trouv ena leakage dan MES. Be, ou pe pran ou bann dokiman, papye egzamen, ou pe al fer print dan en libreri akote lekol, si en kopi in res dan ordinater la, en lot zelev in vin across. Be, tousala, ou pe imazinen, en management lekol, li permet li dir e fer sa bann soz la. Me se keksoz de vreman tre grav. Me kan nou trouv bann dimoun ki pe azir mal, e bann zelev pe fer remark ke sa soz la pe pas mal koumsa, be wi, pou ariv en ler kot bann la pou aret dir, e zot konmans eksprim zot fristrasyon. Donk, lafristrasyon de sa bann zelev la, nou pa dir se la meyer soz ki zot fer, nou osi nou pa dakor avek pour desann, pour demontre zot koler dan en fason ki vreman li pa fer oner dan en lekol. Me nou osi konpran bann la. Nou finn aprann ki finn annan petar ki finn anvoye, donk lasitiasyon finn dezenere. Ti vin enkontrolab. pour lapolis in bezwen rant dan lekol pour esey met en lord. La, pa pli tar ki'n ganny de zour de sela, mon'n ganny let de bann staff de Mauritius College, zot in menm met en case o nivo de IPCC, Independent Police Complaint, pour dir ke menm lapolis in servi bann mo ki pa korek anver bann profeser. Ou konpran? In akiz bann profeser ke se bann profeser ki'n mont sa bann zelev la. Donk, ti moman management vin dir se UPSI ki'n fer sa. Ti moman lapolis in vin dir ke bann staff ki pa'n fer, pa'n kolabore pour fer lesoz. Me la vre responsabilite, se the head of the school. Eski the head of the school, li pa ti conscious ki ena sa bann problenm dan son lekol? Me si li pa ti conscious, be lerla nou poz lakestyon, be ki li pe manage? Ou pa kapab vin met blam la lo X, Y, Z, in menm blam ombudsperson. Me la vre problenm, se ke ou pa pe resi, si ou met ou konman en manager dan lekol, e ou dir mwan ou pa ti kone ena sa kantite problenm la, e ou dir bezwen vin fer formal, bann revandikasyon formel, me ki vedir revandikasyon formel? Kan pandan tou sa lane la, bann zelev in fini eksprim zot, bann staff pe deza eksprim zot, sa kantite problenm la, depi Committee of Inquiry in fer, be ki formel ankor ou pe rode? Donk, olye ki nou vin atak problenm la pour rezoud problenm la, nou pe trouv pe vin rod tou bann eskiz pour vin dir ke pena problenm, e nou bezwen kontinyen roul dan sa menm sa fason la. Me sa vedir, an dot mo, zot pena okenn lentansyon pour vin rod en solisyon, pour amenn lesoz kouma bezwen, me zot pe rod vin fer krwar ke sa ki zot pe fer, zot ena rezon, me ala la konsekans kot ete. Ena kontinyen ena industrial problem, conflicts, kontinyen ena bann maltretans anver bann zanfan, e bann zelev pe sorti gran perdan ladan. Donk nou pe depans de milyon de roupi. Pourkwa? Pour fer amenn nou dan en sitiasyon parey. Permet mwan fer, repran se ki ou ti dir resaman, kelke mwa de sela, ou dir bezwen ferm Mauritius College aster, ou touzour mentenir sa? Nou mentenir ke nou bezwen kapav dir, pour nou fermen vedir kwa? Fermen vedir take over. Take over. E nou'n ekrir PSAA. Nou'n dir li ke i ena dan son lalwa, the PSAA Act, li permet li take over the school. Parski lavenir bann zanfan la, nou pa kapab pran li pour en badinaz. Li pa kapab nou interrupt zot academic career a se pwen la. Ou pa kapab, o kouran de en lane akademik, met 40 profeser deor. La, yer, mon tann dir, en profeser in reanvoy nou mail pour met zot deor an Septanm. E la in fek met deor, pena ranplasan. Ou pe imazinen? Donk, aparaman, nou finn annan bokou bann travayer ki'n met deor. In met deor, e san rezon. Sa ki pli grav, san rezon. Ou bezwen met deor en dimoun, wi, si li fote. Me ou pa kapab ena en job of permanent nature, li pa pe phase out, e ou met en dimoun deor san rezon, e PSAA, li zis aksepte sa ki ou fer. Me ou finn osi dir ki finn servi bann let inapropriye. Inapropriye. I nek met de laliny ladan, your employment has been terminated, fini, en pwen, se tou. Pran ou let ale. E zelev la ladan, kisannla ki pe care for the student? Sipozeman PSAA. Parski li pe donn de milyon de roupi for the interest of the student. Me to permet sa arive? Me koman? To pa menm poz lakestyon, ki fer pe met deor, kisannla ki pou ranplas bann zelev la? E pandan sa en an akademik la, nou pe sanz en profeser an plen milye de lane akademik, li pa pou kree disturbance? Swivi di curriculum, syllabus, me adaptasyon, me tousala, li pa the problem of the PSAA sa, li pa the concern of the PSAA. Me zisteman, konsernan sa problenm la, ou ti dir o debi di mwa dernyen ki ou ti koz avek le direkter de la PSAA. Ou konnen, msye direkter PSAA, se en dimoun ki vreman, nou pa annan nanryen pour repros li dan son personalite. Me selman, kan nou get en ti kou sa ki li dir nou, e sa ki pe arive an retour dan kolez la. Me se pa la menm soz ke sa ki li fer nou tande. Li dir nou bokou de soz ke tousala pa bon, li mal, bann la pa pe fer byen. E li menm servi bann la bann let. Me kan en lenstitisyon li pe defye lotorite ki sipoze reglemant li, me la, problenm la li grav. E ou pa kapab les zot kontinyen opere dan sa menm sa fason la. Me malerezman, in les zot opere. E la, ki solisyon? Me solisyon, se ke in ariv ler pour nou aret sa emorazi la, enn fwa pour tous. E take over, la PSCA bezwen take over the institution, li bezwen kapab, li met en new management team a la tet de sa enstitisyon la, ki kapab fer travay la konman bann vre profesyonnel. Ou pa kapab pran bann dimoun ki pena ability to do the job, apre ou dir li fer travay la. Pa pou marse. Si nou annan pou dir menm lo sa bann dimoun ki'n met a latet aster la, ki ozordi zot a latet, e mon'n menm ganny bann sondaz ki zot pe step down tou ozordi. Donk, se a res a verifye. Donk, si sa bann dimoun la, si nou annan pou dir menm lo zot travay ki zot ti donn zot dan enstitisyon la, e dan ki fason zot in fer sa travay la, me nou pa konnen kisannla ki'n trouv zot apt pour sa bann pos la. Parski zot annan tro bokou bann mankman dan zot menm, dan zot travay ki ti donn zot pour fer dan sa lekol la menm. E la ou pran zot, met zot a latet, me nou pa kapab expect pour ganny pom kan ou'n plant mang, ou'n met lagren mang dan later. Enposib. Ki ou ti pe panse? Nou, konm prof, nou kapab dir en zelev pa fer okenn zefor, me dan legzamen, tou konnen pou revyen mazik, tou pou fini pase. Enposib. Rezilta pou vini, fodre ou fer zefor. Me zefor la, ou bezwen konn fer zefor la dan direksyon ki bezwen. Me ou pe met the wrong person at the wrong place. Pa pou annan solisyon. Parski se ki bezwen prime, Arvin Bojan, e mon sir ou pou dakor avek mwan, se lentere de bann zelev. Zelev. Nou, nou totalman dakor avek sa. E nou, nou dir, ki li nou bann manm, nou dir nou bezwen travay dan lentere zanfan avan. E akoz sa, sa bann profeser la, menm dan bann sitiasyon difisil, zot pe kontinyen travay, en. Ziska ki, dernyen fwa kan nou ti dan emisyon, nou ti dir, ziska enn parmi sa bann la, enn lavenn dan so latet in kase. Sitan in stres zot. E la, ozordi la, en lot dir mwan, so lapey in koupe parski li annan local leave, li annan casual leave, li annan vacation leave, menm bann la, li annan tou sa bann leave la, bann la in koup so lapey, parski li ti bezwen pran konze akoz ti annan so garson so maryaz. Ou imazinen ki kalite stres pour nanryen pe met lo sa bann staff la, me zot pe kontinyen vin travay akoz bann zanfan la. Donk se sa lanatir de bann profeser, bann vre profesyonnel. Zot met zot problenm de kote pour zanfan pa perdi. Me management la, li pe get zis son lentere personnel o detriman de sa bann zanfan la. E PSCA, ki ti sipoze reglemant tou sa bann zafer la dan lentere zanfan, zot pa trouv nanryen menm. Me aktyelman, eski problenm la finn regle? Non. Non. Touzour pa? Zis bann profeser in dir bann zelev la, zot annan en karyer devan zot, annan en legzamen pe vini, li pli enportan, kalme zot, les bann lotorite pour fer lesoz, me al konsantre lo zot letid. Management pa ti kapab kontrol lekol la. Ziska ki bann profeser in bezwen desann al koz ek sa bann zelev la, fer bann la konpran lo ki rezon bezwen aret sa manifestasyon la, parski legzamen dezyenm term, li on la. Nou pa kapab les sa bann zanfan la al detrir zot lavenir kanmenm. Zot in deza perdi akoz Covid, lannen akademik in prolonze, e la ou imazinen si zot pa pran par dan sa bann legzamen la, li pou en lot fyasko pour bann la. Donk nou, nou very conscious about the interest of the student. Me malerezman, management Mauritius College, li pe ankor pe demann ki problenm la dan lekol la, parski li dir li pa konnen, li pe dir bann la vin fer bann revandikasyon formel. Ou imazinen zot vin fer en press conference pour vin dir, be, se UPSI swadizan ki pe vin fer mont latet. Me si UPSI pe annan sa kantite kontrol la dan lekol, be petet i dir direkter PSCA, les UPSI kontrol lekol la menm. Me sa bann problenm ki ou pe mansyonnen la, ou pe dir ki li, se pa en ka izole, li pa konsern zis Mauritius College. Non, se vre. Li konsern plizyer ankor bann enstitisyon. E annan enn dan Visé ankor la, ki trouv dan rezyon de Rose-Hill, Beau Bassin Rose-Hill. OK? E nou'n deza fini fer la PSCA konnen ki annan gro problenm laba. Ou konnen, se sa problenm la. Kan annan enspekter PSCA ki al dan sa bann lekol la pour fer sa bann verifikasyon la, me ou trouv lesoz pe pas konman lekontrer de sa ki bezwen pase. Lekontrer de bann regulation de la PSCA. Be lerla nou blam PSCA menm nou. Parski sa bann problenm la pa ti sipoze ariv dan sa nivo kot in arive la. Ti bezwen fini rezoud sa bann problenm, aret sa bann emorazi la. Me ki sa bann enspekter la al fer? Mwan mon demann direkter de la PSCA, li bezwen met en bon lord dan son lakaz menm avan. Sirtou si ou pe dir mwan ki sitiasyon dan kolez la, li paret pena whiteboard. Pena whiteboard, imazinen 2020, ou pe dir en zelev vin la, nou pe donn quality education, sa ki madanm la minis in dir, avek kwa? Dan sa kondisyon ki mon pe dir ou la, ouver lafnet, i tonm dan ou latet. Imazinen pena blackboard, e ankor pena blackboard, sez, apel sa antikite, mon krwar laba aster. Sitan in res depi lannen ki mon krwar mon lekol la ti forme tou. En? Pa ganny drwa, e annan aktiv. Ou konnen kan ou dir holistic education, se pa zis akademik sa. Li bezwen balans de tou. Enfrastriktir osi i zwe en gran rol. Ou pe koz enfrastriktir. Si ou rant dan so PE department sa, profeser la, li en pti pe pli long ki mwan. Me li pa kapab debout dan so klas, dan so lasal ki'n donn li pour li gard so biro ek so bann ekipman. Parski lasal la, li zis anba en leskalye. Dan sa kalite kondisyon la, zot pe viv sa bann la. Zot pe travay. E pourtan, bann enspekter PSEA pe fer vizit e pe donn gran, gran, gro, gro milyon laba. E nou pe pran responsabilite de sa ki nou pe dir. Parski nou annan prev. E nou'n donn prev la dan Committee of Inquiry. Si ou get rapor Committee of Inquiry. Donk, ou pe asim bann propo parski deza, sur le plateau, nou pe pran nou responsabilite. O nivo de la direksyon, nou pe pran nou responsabilite, nou pe dir, nou'n vin dir tou sa la dan Committee of Inquiry, nou'n vin depoz bann gro, gro file avek foto konm evidans. Me ki nou'n trouve in sanze? In depans en lot larzan pour nanryen, in fer en Committee of Inquiry pour rapor la met dan tirwar kelkepar. Me ki le koupab maintenant? Mauritius College ouswa PSEA avan? Nou pa kapab vin a sak fwa, nou vin montre ledwa minis, parski in met bann serten personn dan bann enstitisyon, parski zot sipoze pran zot responsabilite. Me kan ou pa pran ou responsabilite, kisannla ki pey le konsekans? Bann zanfan la. E zordi, se akoz bann serten personn pa pe kapab pran zot responsabilite, nou trouv bann zanfan ki pe soufer. E zanfan, nenport ki zanfan i ete, so paran konsider so zanfan konm en et ki nou pa sipoze a okenn moman fer li dimal. E ou, ou pa ganny drwa pran responsabilite bann zanfan la, dir zot mon pou donn zot quality education, me ou anmenn zot dan bann sitiasyon kot li vin deplorab. Kan menm kantite larzan pe depanse dan tou Leta, dan tou bann enstitisyon, li pa kapab en parti enstitisyon, tou bann zanfan pe pas par bann moman deplorab, kan leres pe ganny bann fasilite ke sa bann la osi zot ti sipoze ganny sa bann fasilite la. Donk, kot ena ekite isi maintenant? Donk, nou trouve problenm la, nou pa kapab kontinyen avek problenm Mauritius. E nou pa kapab kontinyen les bann serten kolez. Byen pe. I paret ki bann problenm, nou pa konn sours de sa bann problenm la, me i paret sa bann problenm la pe perdire. Perdire depi ase lontan. Byen lontan menm. E si zordi, trouv en solisyon, si zordi, trouv en solisyon vit. Mon dir, si, fer konmsi dir nou, nou pe, sa ki bann la in rod fer krwar, nou pe egzazere avek nou propo. Al get kan ti ena press conference, kan management Mauritius College ti fer press conference, get bann comment ki'n vini ladan. Sa li vre, sa li live sa. Ou pou konpran larealite, parski sa bann problenm la, se pa zis sa zenerasyon ki dan lekol aster la ki pe dir sa. Ena bann in fini kit lekol, tou zot pe kontinyen fer mansyon de ki lepok zot pe pas par menm troma, zot pe vini menm. Me se en troma. Ou konnen kan ou pa donn en zanfan lokazyon pour li epanwir konpletman, holistically, be lerla li pou touletan vin en sitwayen ki pena konfyans dan li menm. Donk nou, nou dir ke si larzan Leta pe depanse dan ledikasyon pour kapab donn le meyer de sa ki nou bezwen pour nou bann zanfan, me fodre ki le meyer bezwen ariv kot sa bann zanfan la. Nou pa ganny drwa fer okenn konsesyon lo la. E nou, nou pa dakor ditou. Sirtou ki pe ganny bann grant. Grants. E Leta pe debours en gro larzan ladan. E nou fyer ki nou pey, depi lendepandans, nou'n resi anmenn ledikasyon gratis pour tou nou bann zanfan. Me larzan ki pe vin pour depans dan bann zanfan la, bezwen ariv kot bezwen arive. Nou pran en kourt poz piblisiter e nou retrouv zot toudswit apre. Kan ou lo en fotey roulan, pa tou landrwa ki vin aksesib pour ou. Li vin difisil pour ou kapab fer ou bann prop asa, sirtou si letablisman la pena laranp. Me dan Super U, mon ganny lapriyorite pour pas a lakes. Mon ena en kadi spesyal kot mon kapab poz mon bann asa e mon ena en lespas parking rezerve. E sirtou, so bann reyon ase larz permet mon fotey pas ant zot. Dan Super U, akoz so aksesibilite, mwan antan ki en dimoun an sitiasyon de andikap, mon santi mwan valorize. Les amputations des pieds diabétiques sont de plus en plus fréquentes à l'île Maurice. La Global Rainbow Foundation veut freiner cette dangereuse tendance. Nous avons ainsi ouvert un foot care clinic pour vous offrir une expertise médicale. Nous vous aidons dans la prévention du pied diabétique, le traitement de vos problèmes de circulation sanguine, ilser du pye ou menm tretman de zong epe, inkarne ou de kalozite e bien dot problem de pye. Prenez vos rendez-vous sur le 283 02 29 ou le 5 25 61 419. Donk, bienvenue ankor enn fwa lo plato de la Global Rainbow Foundation Web TV. Nou annan avek nou, pour bann enternot ki fek rezwenn nou, le sekreter de l'UPSI, Arvin Bojohn. Nou finn koz lo lasitiasyon dan lezekol, sirtou problem ki pe arive Mauritius College. Nou pou koz, Arvin Bojohn, lo en lot kontrovers, en lot polemik, frit de, sirtou de zeprev du PSAC e osi NCE. Tou protokol sekirite pe et remi an kestyon. Ki'n arive sa? Ou konnen, vreman, sa fer per. Kan nou tann sa ki'n arive. I fer per, sirtou. Wi, i fer per. Parski la, nou pe esey, nou pe badin avek lentegrite de en enstitisyon ki li sipoze donn lagaranti ke lesoz pou fer dan en egalite de sans a tou lemonn. Bon. Donk, sa ki'n arive a la MES, se keksoz ki'n arive apre plizyer lane. Non? Donk, mon panse se la dernyen fwa, sete avan 82, ki ti annan en fwit o nivo bann papye legzamen de SC ou HSC. OK? E ki ti bezwen anil legzamen. E la, nou pe tann dir ke in trouv, anfen, li pa egzakteman ke lamenm soz koman ti arive an 82, me nou trouve ke ena en pendrive an posesyon de en sertenn personn ki travay laba. E dan sa pendrive la, sipozeman, ena sa bann papye ki ti prepare pour sa bann legzamen nasyonal la. E normalman, sa personn la menm, li pa ti otorize et laba kan li ti fini devwal ke i annan lentere so zanfan pe konpoz legzamen. Donk, sa, li en sitiasyon vreman grav pour ki nou dir ozordi ke in ariv lo sa nivo la. Parski protokol pour protez lasekirite de sa bann exam papers la, se sa menm pli gran responsabilite de la MES sa. Parski ena bokou bann papye ki nou pa prepare a Moris, me ena bokou, tou bann legzamen li conduct by MES, pour se ki konsern nou bann zelev lekol segonder, primer, e menm en serten bann legzamen o nivo tersier. E si ozordi MES pe vin dir ke in ganny fwit dan so sistenm de sekirite, kot li pa'n resi protez, donn lagaranti ke tou sa bann papye la, li vreman byen proteze e pena okenn leakage depi laba, be la, li grav, eski MES vreman li'n resi asim sa responsabilite primordyal ki li ti ena? Parski la dezyenm soz ki nou bezwen kapab pran, kan nou dir ena en protokol de sekirite o nivo de la MES, li bezwen en protokol pa zis lo papye, li pa zis pour vin fer dir ou en lefe danons, li bezwen en protokol de sekirite kot vreman li bezwen la e li pe bezwen mars koman bezwen. Parski ozordi, yer kan mon pe get en pti pe zournal, ena bann sertenn personn in poz bann kestyon, e zot annan rezon pour poz kestyon la. Parski zot kapab, nou, nou'n resi konnen ozordi, me dan lepase, si sa in arive, nou pa'n resi konnen nou. Me sa in pase, in arive. Se en kestyon ki vreman ena so drwa pour et poze. Ki konnen in arive ki nou pa'n resi rekonnet, nou pa'n resi devwale. Donk, se sa bann kelke soz la, bann dout la, li vin poz tout sort de kestyon e de dout dan latet bann dimoun ki pe prepar zot menm e bann zanfan pour al dan en legzamen, parski ozordi nou sistenm ledikatif, li en competitive system. In met bann legzamen, high stake examination, e si ena leakage dan sa bann high stake examination la. Donk, there is no equality of chance la. E donk, nou pa kapab dir ke nou pe donn bann zanfan zot enstitisyon par rapor avek zot konpetans ki zot ena. Parski deba la menm in fini fose, si ena leakage. Li tre grav si ena, vreman efektivman tre grav. E ou konnen, les mon dir en lot ti zafer, nou pe koz MBS. Dan en pase pa tro lwenten, ti ena en problenm kot ti ena, ou rapel sa legzamen kot bann la ti compete, bann zelev Saint Esprit, Saint Joseph, lo zafer, mon panse sete design. Zot ti konpoz legzamen HSC e zot rezilta pa ti menm et devwale. Me sa osi, pour organiz legzamen Cambridge, se la responsabilite MES. E koman kapab ariv bann erer parey? Ziska ozordi, MES pa'n vin eksplik sa. Pena transparans. Erezman, mon panse, lazistis in fer avek sa bann zanfan la, e nou, omwen, nou remersi Minister Ledikasyon pour anmenn lazistis, me selman, MES osi, li trouv sou la titel de Minister de Ledikasyon. Ti bezwen ena en inquiry. Konsernan Minister Ledikasyon, mon sir ou finn ekout la konferans de pres de la ministre de Ledikasyon, koman nou tou, tout lapopilasyon finn ekout sa, sertennman. Li pe dir ki pa finn ena fwit de bann papye de legzamen. Li osi dir ki bann papye la pa ti ankor et finalize e pa ti ankor avoy an Angleter pour et enprime. Donk li pe mentenir ki pena fwit. Nou pena okenn dout lo sa ki li'n dir. Me selman, eski Madanm la Minis in deny ki sa pen drive la, li ti an posesyon de en dimoun ki pa sipoze ena li? Non, li pa'n deny sa. Me eski sa li en fot grav? Si wi, li en fot grav, be ou apel li fwit, ouswa ou apel li par leres bann vokabiler, mon les ou swazir nenport ki term ou anvi, me selman, ena keksoz ki pa ti sipoze arive, in arive. E sa, li en zafer grav, sa ki'n arive, parski li pa ti sipoze koumsa. E nou pa pe koz nenport ki dokiman la. Nou pe koz bann papye ki pou vin desid lavenir en zanfan. Si sa papye la menm in fini sorti avan leprev de legzamen, be sa konpetisyon la menm in fini fose. E sa dimoun ki ti ena sa pen drive la, li ti sipoze ena li? Eski li menm li ti ganny drwa pran sa dan son pen drive? Non, lakestyon se non. Donk, an dot mo, ena en problenm grav dan MES. Ena en problenm grav, mon'n fek dir la, aster la pen drive. La, nou'n fek trouv sa zafer ki nou ti arive, kot bann zelev ti konpoz legzamen, zot rezilta pa afiche. La, apre, avan sa, ti ena, kan ti pe fer koreksyon papye literatir Hindi, avek Hindi o nivo Form 5. Laba osi ou trouv ti ena kikenn ki ti et appointed, me li ti fer en lot frod ankor pour fos konpetisyon. E mwan, mon pe dir ou, la, ozordi, UPSI pe touzour mentenir ke lafason ki pran bann invigilators dan sa bann legzamen la, li pa dan sans egal. Pa pli tar ki ozordi, MES in retir en form, li dir ke ena bann serten bann profeser ki travay dan kolez segonder deta, me apel zot bann MEDCO teachers, zot pa ganny drwa pran bann pos de supervisors, assistant coordinator e coordinator. Pour ki rezon? Donn nou en sel rezon valab, nou dir wi, nou aksepte li. Me ozordi, si pe fer li koumsa, san transparans, be nou demann la direktris de sa lenstitisyon la, li accountable to the public. Ou pe koz direktris MES? MES. Parski sa zafer la, pa depi ozordi nou'n devwal sa, e nou trouve sa pe mentenir. Donk, li accountable to the public, e nou demann rezon ki fer pe kontinyen tir bann formiler pour discriminate kisannla ki bezwen pran sa bann serten pos la. Eski ena en lentansyon deryer sa? Kestyon nou poze. Parski apre tou sa ki nou pe trouve pe arive, e nou trouv ke ena discrimination e nou pa pe konpran lozik deryer sa, e pena transparans lo sa fason ki pe fer la, be nou demann direktris, eski ena lentansyon deryer? E si wi, nou pa pou res trankil, nou, o nivo UPSI. Non, non. Nou, nou pe demande, nou, de kote UPSI, nou pa pou res trankil tan ke nou pa pou trouv larezon pour ki fer pe fer sa, oubyen si zot pa rektifye lesor kouma bezwen ete. Donk, MES dan li menm, vreman, li'n vin en gro pwen enterogasyon laba. E ki bezwen fer pour rektifye, zisteman? Ou konnen, premye soz, sa ki nou bezwen fer, se nou bezwen kapab... Bezwen revwar protokol sekirite? Wi, mon panse, ou konnen, tou protokol de sekirite ariv en pwen kot nou bezwen rekestyonn zot. Nou pa kapab vin met en sistenm, nou dir sa sistenm la, li pou valid eternally. Pena nanryen koumsa. Donk, wi, Avek lentrodiksyon di teknolozi maintenant, petet ki sa bann protokol ki ti mete la, alepok, li pa ti cater pour sa kantite teknolozi e sirtou dan lafason ki teknolozi in sofistike. Donk, mon panse, wi, si nou'n trouv ena bann fay, nou pa bezwen tarde pour kestyonn protokol. E nou pa bezwen tarde pour kestyonn en pe lentegrite de sa bann dimoun ki pe travay laba osi. Parski apre tou, tou protokol ki pou met sir plas, se lonm menm ki pou met sa. Donk, meyer soz, se nou bezwen annan bann dimoun enteg avan tou. E kan pe rekrit dan bann plas osi enportan, li vreman bezwen fer bann rekritman kot nou konnen sa bann dimoun la, zot enteg. E si ou pe demann mwan dan ki fason pour fer li, donk mon panse zordi zour, ena plizyer bann enstitisyon ki zot kalifye, ki kapav amenn plizyer bann teknik pour dir ou koman pour rekrit bann dimoun, pour teste bann la, zot entegrite ou zot konpetans ou zot dedikasyon dan plizyer bann fason. Donk, in ariv ler pour revwar tou sa. Nou pa kapav senpleman fer krwar ke, ou konnen, mwan mon pros avek X, Y, Z, akoz sa personn pa pou ganny drwa dir mwan nanryen, e mon pou ganny drwa fer sa ki mon kontan. Me si bann dimoun pe panse ke zot ena sa lotorizasyon pour fer de soz, koman zot pe panse zot permi, be in ariv ler pour nou bann policy makers pour anmenn bann la lord. Parski kan in fer konfyans, in donn ou en responsabilite, e si ou pa pe asim ou responsabilite, pa the policy makers ki bezwen pran responsabilite la. Li bezwen fer bann la menm. Everybody should be accountable. Me Laminis, dan son entervansyon o Parlman, finn dir ki ena en nouvo kestyoner ki pou et redize avek bann modifikasyon ki neseser. Pena dout ki pou bezwen fer sa. Pena dout. Tou sa ki ti ena dan sa pendrive la pou bezwen pa servi zanmen sa. E menm le prezidan de la E mwan, mon pe al Government Teachers Union finn dir ki sa bann modifikasyon la pa pou annan okenn ensidans lo performans bann zelev. Mwan, mon panse, nou pa zis kestyonn sa papye ki sipozeman legzamen ki'n leak la. Nou bezwen kestyonn tou papye ki trouv o nivo de MES, ki pe prepare o nivo de MES ozordi. E si bezwen anil tou sa bann papye la, fer lot papye, mon panse in high time pour, koman dir, at least nou diminye en pti pe sa dout ki ena dan latet popilasyon la. Donk, mwan, mon demann ke Madanm Laminis, li pran en bon desizyon, ke sa bann papye la pa bezwen et servi menm, kategorikman lo la, pa bezwen et servi, e rearanz pour pa zis NCE, me menm PSAC e tou bann legzamen grad 5, sa ki prepare par MES, tou bann legzamen ki prepare par MES, bezwen revwar tou sa bann papye la, parski nou pa konnen si enn nou'n resi dekouver, leres nou pa konnen ki'n kapab arive osi. Donk, pour nou pa pran okenn risk, nou demann revwar tou e nou esey fer tou bann kandida ki pe al pran par dan diferan legzamen res latet byen kalm, ke pena okenn dout ke zot pe al dan en legzamen kot pena nanryen ki'n leak. E sa li tre enportan, sirtou pandan sa bann soupson la, pandan sa bann dout la. Egzakteman. Parski sa bann zanfan la, kelkepar, fodre ki zot pa bezwen disturb avan zot al pour bann legzamen parey. Zot bezwen toultan ena sa konfyans la ke nou pe ale equal chance for everybody. E sa li bezwen pa zis dan latet zanfan la, latet paran la osi. Parski ou konnen, nou kontan, nou pa kontan, bokou paran morisyen depans bokou lenerzi e bokou resours dan ledikasyon zot zanfan. Donk, nou panse, dan nivo ledikasyon, lasante, nou pa kapab fer bann konpromi ladan. Parski lavenir pei la, li depann lo la. E donk, se pourkwa nou demann ke bezwen repran tou dispozisyon pour kapab amenn, donn lasirans ke legzamen ki pe fer, se kelke soz ke li nouvo. Bann papye ki pou prepare, se bann nouvo papye ki pou prepare la. Si bezwen deplwaye bann resours adisyonnel, deplwaye, me revwar protokol avan, fer lesoz vin byen kler, fer lesoz vin dan en serten transparans, ke lesoz pa pou ena leakage, pa pou ena sa bann problenm ki nou'n trouve la. Bann dimoun ki nou trouve pa enteg, koumans met gard zot lwen depi bann enstitisyon parey, e bann dimoun ki pa pe kapab pran responsabilite, me mon panse, par zot menm volonterman, zot bezwen retourn tabliye e les bann dimoun ki kapab pran responsabilite vin laba. Donk, sa se nou, sa ki nou pe trouv li, ke pou bezwen reazir vit e byen dan bann zour ki pe vini. Nou vin lo en lot tenm, Arvin Bojan, e la, lasitiasyon li tre grav. O sen de l'AGRF, dayer, tenm de nou emisyon menm, se Annou koz lasans egal. E o sen de la Global Rainbow Foundation, nou annan a ker lentere de bann personn ki vilnerab, bann ene, e sirtou bann personn ki an sitiasyon de andikap. E la, nou pe aprann ki i annan bann ka dabi seksyel lo bann zelev dan bann lekol de sour, lekol spesyalize. Lasitiasyon i tre, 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 tre grav. Mon ti anvi konn ou reaksyon par rapor a sa, Arvind Boodhoo. Ou konnen, vreman, sa ki'n arive sa dernyen semenn, sa ki nou'n tande. Wi, se laont sa. Pour nou, sa fer nou onte ki dan nou pei, nou'n bezwen raport bann ka parey. Ou konnen nou pei, li en pti pei. E nou popilasyon, li en pti popilasyon, si nou konpar li avek leres bann pei, en. E nou pei, se en pei ke nou'n fer bokou progre. Nou'n fek dir taler la, ledikasyon se keksoz ki nou'n gannyen a la porte de tou lemonn apartir ki nou'n ganny lendepandans. Me ozordi, kan nou trouv lafason ke serten in abiz de lakonfyans ki in fer lo zot pour al malmenn bann zanfan. Sa osi bann zanfan ki zot bezwen bann latansyon espesyal. Zot vilnerab. Zot pli vilnerab ankor. Zot an sitiasyon de andikap de sirkrwa. E ou al profit de sa bann andikap la pour al eksplwat sa bann zanfan la. Ben, pour mwan, se inakseptab. Inakseptab. Li pa posib ladan ozordi ki nou pe al konpran ke sa bann dimoun la, zot ti menm pa et otorize pour et dan sa bann plas ki zot ete pandan tou sa lane la. Me ou konnen, ozordi, kan nou koz special needs, se keksoz ki vreman, ena en zefor in fer, pa dir ou. E sirtou nou trouv lenstitisyon kot nou ete ozordi, ki kantite zefor zot pe fer pour kapav amenn en soutyen a sa bann zanfan la, pour kapav donn zot lokazyon pour vin fer fas lemonn egal parey koman leres, koman nou, nou ete. Sa bann dimoun la, zot ne avek bann serten mankman. Ozordi, erezman, ena bann serten lorganizasyon ki pe met bouse doub pour kapav donn bann la sa lokazyon pour montre bann la zot osi zot ena kapasite, zot ena en serten talan dan zot menm, pour kapav montre ke menm avek bann serten mankman fizik ki zot ne avek, me la osi, zot kapav vin devan e vin prouve ke zot ena konpetans. Me olye ki donn zot sa lankadreman la, e lankadreman, li tre enportan, zot bezwen sa lankadreman la, bezwen la. Right? E si pena sa proper lankadreman la, be nou pou trouve, zot pa pou resi ariv kot nou pe rod fer zot arive. Me olye ki sa bann dimoun ki pe donn zot sa lankadreman la, pe vin eksplwat zot. Me non, me non, la zot malad. Eskiz mwan, me sa bann dimoun la zot malad. Zot pa ganny drwa res dan laproksimite menm de sa bann serten zanfan. E koman li posib pour ki sa bann dimoun la, zot in resi ariv kot zot in resi, zot in arive, e zot in fer sa ki zot pa ti sipoze fer menm? Donk, mwan, mon kestyonn, premyerman, mon kestyonn sa sistenm ki'n met an plas pour gete kisannla ki bezwen res dan le proksimite menm de sa bann zanfan la. E dezyenm, ki swivi in fer? Parski tou sistenm ki ou mete, bezwen ena en lot sistenm ki ale al veye ki lenplimantasyon in fer byen, e gard en swivi ki lesoz pe fer koman bezwen fer. Me kot i ete sa bann paramet la? Ena? Si wi, mon ti a kontan bann responsab de sa sistenm la vin eksplike ozordi kot fay la ete, koman in arive, e ki sa bann dimoun ki ti pe fer swivi la, ki zot in fer pandan tou sa zour la. E ozordi, akoz bann la, bann inosan, in pas par sa bann troma la, se en troma sa. En? Zot deza dan bann sitiasyon de vilnerabilite, e ozordi ou vin met en lot troma lo zot ankor. Ou imazine ki kalite dimal, ki kalite tor in fer pour sa bann zanfan la. Alor, koman ou pe dir ou menm, Arvind Boodhun, zot bezwen lankadreman, zot bezwen sipor. E sipor ki vreman profesyonnel, pa nenport kisannla. Ozordi, sa ki'n ariv sa bann zanfan la, mwan, mon pou dir, be, se keksoz de tre, tre grav ki'n ariv zot. Parski sa bann zanfan la, zot bezwen ankadre par bann vre profesyonnel, sa bann la. Ou pa kapab pran X Tom, Dick and Harry met laba. Zot pou fer more harm than good, sa bann la. Me pandan tou sa lane la, E get zordi ki nou'n al dekouver, sa ki nou'n dekouver zordi. Me nou poz lakestyon, si fer en vre releve di kont, eski nou pa trouv pir ki sa? Eski nou vreman nou pou trouv the right person at the right place dan sa sitiasyon la, dan sa sekter e parmi sa bann kalite zanfan la? Be zordi, ou konnen, nou pe trouv ke sitan ena fay dan bann sistenm dan nou pei, nou pa konnen kot pou komanse. Nou pa pe konnen kot pou komanse. Bann sistenm la in vin anba lao. E nou pe dir, nou pe rod konpar nou avek Singapour, me nou pe reve. Nou pe reve. Alepok, nou ti kapav pans pou konpar nou. Me pa mentnan. Pa mentnan. Mentnan, bann pei sa ki ti pli par deryer ki nou dan Lafrik ki pe riy nou zordi. E sirtou pour bann akt ki zordi nou pe tann parle dan Moris, e anver bann zanfan, sa osi vilnerab. Me non. Pour nou, kondanab e inakseptab. E si zordi pa pran bann aksyon sever, be, mon panse, lerla nou pe donn lankourazman pour bann dimoun ki ena de move lentansyon pour kontinyen al fer sa bann zafer la. Nou annan le plezir pour akeyir nou plato le prezidan fondater de la Global Rainbow Foundation, le professer Mugaum Parsuramen, li menm en ansyen minis de Ledikasyon. Tenm d'aujourd'hui, c'est la situation dans les écoles. Profeser Parsuramen, nou finn koz longman lo lasitiasyon o sen Mauritius College, nou finn koz lo bann fuit de bann papye konsernan egzamen PSAC, NCE. E la, nou pe koz lo en sitiasyon ki ankor pli grav, se bann ka d'abi seksyel alege, nou bezwen dir, a lekol de sour. Ou ti anvi reazir par rapor a sa? Dakor, mersi, Vinay. Dabor, mon ti kontan akeyir Arvin Bojan, sekreter UPSI, ki dan lo podium Global Rainbow Foundation Web TV. Mersi, profeser. E mwan, mon ti annan lot randevou, se pour sa ki mon'n vin en pe apre la. Me mon byen kontan, mon'n reisi ariv pour kapab partaz en pti pe lemisyon avek zot. E dabor, mon'n ekout en pti pe sa ki ou'n dir an rout. Me mon krwar ou'n kouver bokou bann pwen. E mon apresye ou analiz obzektif ki ou'n fer. E osi, ek bann propozisyon konkret ki ou'n fer, en. Parski la, i annan kestyon, trouv bann solisyon, anmenn bann... Se sa le pli enportan, se trouv bann solisyon. Kapab pran bann aksyon apropriye pour evit sa sitiasyon la, en. Li vre, en sitiasyon byen, byen troublan, mon bezwen dir, en. Li, koman dir, li pe anpile, li pe ale, plizyer zafer alafwa, e ki tromatizan, en. Menm pandan Covid, nou konnen. Pandan Covid, sekter ledikasyon finn boulvers bann zanfan bokou. Depan bann ensertitid, pa pran desizyon, les sa bann issues trene koumsa. Dayer, nou finn fer plizyer emisyon a se size. Egzakteman. Alor, donk, la, konkretman, nou pe koz lo sa tenm ki nou'n swazir dan lemisyon ozordi, abi seksyel ser zanfan, lasitiasyon dan lezekol. Mwan, mon krwar, problenm la, malerezman, in zeneralize la. E la, nou ganny en ka ki vreman boulvers lapopilasyon morisyenn. E boulvers tou bann personn, e la, li konsern osi bann fanmir. Mon'n trouv bann temwannyaz ki bann paran finn dir dan zourno, kot dir, kan nou anvoy nou zanfan lekol, nou annan en serenite, nou pe anvoy li dan en plas kot li safe, kot li kapab ganny son ledikasyon, retourn son lakaz, nou pa ganny traka pour li. Me la, e li bezwen koumsa. Sa, wi, li bezwen koumsa, li bezwen koumsa. Me la, dan en sitiasyon parey, sirtou pour bann zanfan ki an sitiasyon andikap, li bokou pli frazil. Ou konnen, en zanfan ki annan andikap, paran la menm, kan i pe anvoy li lekol, li bezwen, li panse ki pe arive. Konman diferan tip andikap, i annan en sousi touzour dan son latet. Si pa li pe al lekol, li pe reisi aprann byen, pa pe ganny difikilte, pe retournen korekteman. Ou konpran? Alor sa, e sirtou en zanfan ki annan andikap, li pli vilnerab osi. Right? La, dan ka ki nou pe koze, bann zanfan malantandan, bann zanfan ki sour, mye, etsetera. Pour zot, ou konnen, pour kominik ar zot, li pa evidan. E alor, donk, sa ki mon pe rod dir, problenm la pour mwan, valer di zour, sa problenm la, ek bann lezot problenm ki nou'n tande dan sekter ledikasyon, ben, tou sa, se bann preokipasyon. Alor, mwan, si mon fer en pti refleksyon antan ki ansyen minis. Koman sa bann problenm arive dan mon minister? Ti annan enn de bann pti problenm dan mon minister, me koman li arive, se mwan ki pran ledevan. Mwan, antan ki minis, se mwan ki abord problenm la, mwan ki al konfront problenm la e rod solisyon e pran bann aksyon. Mon pa atann, koman dir, res enn semenn pase pour enn zafer koumsa in eklate. Zordi mon trouv, par egzanp, minis Sekirite Sosyal, sou ki lekol School of the Deaf tonbe, ben, in pran enn semenn pour li vin koze apre. Right? Sa osi pa'n dir gran soz, en. Li dir li pou enstal CCTV kamera. Sa konman dir en panasea pour zot. Apre ou tann dir CCTV pa pe marse, en, bann soz la pa pe marse partou. E la, dan sa ka la, sel solisyon ki'n trouve. Ki vedir lekol la menm, pena en management laba. Si zot permet sa ki'n arive pandan sa kantite letan la, e sa kantite zanfan ki'n afekte la, ki vedir zot pena okenn sans de monitoring. Mon demann mwan menm si pa zot annan bann sikolog dan lekol la permanan, full time. En, e annan bann zafer ki fondamantal dan bann set, menm dan lekol, dan kolez normal. Ou konnen dan kolez normal, mwan kan mon ti minis, mon ti fer form 125 bann profeser ki dan lekol, ki dan kolez segonder, mon'n swazir par lekol enn enn, e tou bann ki ti annan zot degre, zot resi swiv en formasyon, ganny upgrade, right, ek en liniversite enternasyonal aleksteryer, pour train zot pour donn counselling. Right? E sa, dan bann lekol segonder, li tre, tre enportan, sa problenm adolesans. Me koman nou pou regle sa? Lakaz menm paran pa kapab regle problenm la. Par kont, si ou annan dimoun ki annan eksperyans, annan sikolog, en sikolog, e ki konn fer counselling, tousala, me zanfan la konnen kot i pou ale pour ganny sa bann konsey la. Alor, donk, mwan, mon krwar, mon difisil dir kot pou komanse la. Mon krwar, Arvind osi in dir parey. Mon difisil dir kot pou komanse kan ou get sa kantite problenm pe ale la. Right? Pour mwan, li kler ki bezwen en reform zeneral, en sanzman de mindset. E pi sirtou, ou konnen kan ou minis, kan ou annan en responsabilite, ou bezwen kapab pran li a fon. Ou pa kapab nek pas blam la lo lot dimoun. E bann aksyon ki bezwen pran, dan byen de ka, li bezwen irzan. Pran li toudswit, pa les leta de sitiasyon degrade. Alor, a se stad, si mon pou dir, Vinay, mon ti a kontan dir ki problenm la byen, byen serye. Alor, ki ou atann osi byen, byen serye. Nou, nou pou koze la, korek. Me nou pa pou enfliyans desizyon, nou. Parlmanter pe poz kestyon dan Parlman. Pou ganny repons ki li gannyen. Ou konpran? Li pa pou ganny repons ki byen bizin, byen souvan pa ganny bann repons ki bizin. Me tou sa ki mon pe rezim li pour dir, mon met mwan dan plas minis. En minis dan son sekter, se li ki responsab de tou. Responsab dan lesans, mon pe rod dir ki, e la son bann dimoun, sakenn annan son responsabilite, me overall, se li ki asim sa responsabilite la. Ou konpran? E kot li trouv keksoz ki pa korek, li bezwen entervenir imedyatman e pran aksyon. E sa politik, mon dir, les zafer trennen la. Sa politik pa ekout dimoun. Mon pa konnen konbyen in ekout bann sendika. Konbyen reinyon in fer sendika lo sa bann problenm la. Ou konnen en problenm parey, ou bezwen konvok tou bann parti konserne, koz ar zot la. Me pli grav, mon pa konnen ki pwen, mwan, lenformasyon ki mon annan, konman mon partisip dan en emisyon lo la, sa ortofonis ki nou pe dir la, sa ki zot dir, li pa anrezistre ek lekol la. Sena pa rekonnet. Sena, mon krwar, in fer en deklarasyon pour dir li pa anrezistre, nou pran aksyon kont li. Me kot nou pe ale? Dan lekol prive, kolez prive, en dimoun kapab rantre san li ganny registration? San li annan PSSA registration, li pa pou kapab rantre zanmen. Non? Wi, pa ganny drwa. Pa ganny drwa pour rant konm profeser, bezwen ganny sa sertifika la avan. Me sa la konman in reisi rant laba li? Ek dan sirkonstans ki zot mete, ki vedir lekol la menm, li pena en zesyon, li pa konnen, li pa pe fer son travay konman li bezwen fer. Mwan, a premye vi, mon bezwen kondann lekol la. Mentnan, bann lezot zafer ki enportan, pour nou kapab trouv en klarte ladan, pour kapab annan redres lasitiasyon apre, tou pou depann konman lanket pe fer, en. Sertennman, bezwen annan lanket. Tou, non, pe fer lanket, lapolis pe fer lanket. Tou pou depann konman li fer lanket la. Ek sa bann zanfan, pli difisil sa. Ou pe konpran? Si ou annan bann lot kestyon, petet mon les ou kontinyen. Mon ti a kontan donn ou bann legzanp, mon sit legzanp Lenn. Mon fer en resers dan Lenn, ki zot pe fer, kan napa ka parey, en. Ou trouve konman en pei progresis. Sa kantite keksoz ki zot fer la, mon pou donn ou en legzanp pour ou trouve ou menm. La, mon bezwen dir pour nou kapab trouv kler sa lanket ki pe fer par lapolis. Fodre li fer dan bann meyer kondisyon posib, dan le respe de drwa de sakenn, me sirtou de zanfan, e bezwen annan vreman pran tou bann dispozisyon pour ki sa arive. OK? Alor, si ou annan bann lot kestyon, ou prefer, ou... Non, an menm tan, nou pe trouve ki le sispe, le prezime sispe, li pe deny tou sa bann akizasyon kont li la. li pe koz de en konplo, menm si nou pe remarke lot kote, ena en kenzenn delev ki pe vin, ki finn port plent kont sa dimoun la. Anvin Bodian, ou ti anvi reazir? Wi, e sa, nou pe dir, valer dizour, nou tou, Moris an antye, i net soke par sa ki nou'n tande, e mon pa krwar, anfen, piske ki nou pe dir, i ankor dan staz de alegasyon, ok? Donk, i annan lanket ki pe fer, nou les lanket fer son kour. Me si zanmen li vre sa ki'n arive, ler nou poz lakestyon, dimoun la, li pe kapab pe deny aster la. Me sa dimoun ki'n les li al kot sa bann zanfan la. At the first place, li pa ti bezwen laba menm. Egzakteman. Si fer konmsi dire sa dimoun la, li pa'n fer sa osi. Me eski li ti ganny drwa res laba? Egzakteman. Donk, pa vin poz nou kestyon kan ou pa ti ganny drwa, you are not the person who are concerned to be over there. Si ou pa ti mandate pour laba, kouma ou laba? Zordi nou annan en pourisman de bann enstitisyon. Wi. Nou annan en pourisman de bann enstitisyon. E la nou ti pe koz, Msye Profeser François Ramen pe demann si pena en, nou pa otorize par la PSA pour res dan kolez prive, eski nou ganny drwa? Nou pa ganny drwa. Me zordi i annan li, Profeser. Ah bon? Wi. Zordi, malerezman, nou ti koz Kolez Mauritius, mon pe dir li zordi. Ena profeser in fini travay preske konbyen tan, aster ki pe realize li pa ti ena sa qualification. E aster pe dir li to pa ganny drwa travay. E koumsa dan konbyen kolez in ariv sa? Ena dimoun ki pe travay dan lekol, ki pena kalifikasyon, me pe travay. Cover up, pena. Demann sindika pour dir ou. PSSA peye tou, PSSA peye. Pe dir ou. Me koman nou pral eksplik tou sa la? E zordi nou pe trouv sa troma ki'n arive avek sa bann zanfan la, be ala en lot fason ankor. Savedir sa pourisman la, li pa zis dan en sel sekter. Pourisman la, li partou. Parski ena sistenm menm ki pa pe marse. Sa dimoun ki li sipoze, koman nou dir, the leadership, ki ti pou sipoze mentenir son veto, ke mwan mon pa pou dakor avek sa. Alor mon pou met de trwa CCTV, aster problenm la in rezoud. Hein? Me koumsa, nou ti bezwen tir tou lapolis, met CCTV partou. E dayer, nou mete menm, me ziska ki nou trouv bokou keksoz ki pa pe fonksyonnen. Me nou pa kapab vin avek bann mezir, konmsi dire, zis pour, koman dir, bous trou apel sa. Ok? Vin fer krwar ke, vwala, nou pe vin anons sa e problenm la pou rezoud li, non. Pa sa, nou, nou pe dir, nou bezwen kapab anmenn pei la dan en lot nivo. Me pour ou, Arvin Bojan, se kwa bann mezir konkret ki bezwen anmennen? Me mwan, touletan, depi taler nou pe dir sa menm. Si nou pena bann dimoun ki dedicated. Parski nenport ki sistenm nou mete, se imen menm pou bezwen kontrol sa. Donk, make sure avan. Wi, lafason pour rekrit dimoun, sa nou bezwen revwar avan. Parski nou pa kapab rekrit dimoun san ki nou ena en vre fason pour kapab mezir bann dimoun la, zot kapabilite, zot konpetans, kan nou pe donn zot dan en pos de responsabilite. E sirtou zot dan en pozisyon de konfyans. E dezyenm zafer, si pena transparans dan sa ki nou pe fer. Be met tou kalite sistenm, li pou ena trou, pou ena leakage, pou ena bann fwit, pou ena bann mankman ladan. Parski transparans and accountability, se keksoz ki primordyal. Tou pei ou tou sistenm ki pe anvi fer progre, ou pe fer progre, se parski zot pe mars dan en fason transparans e accountable. Donk, nou propoze pour met the right man at the right place. Wi, mwan mon propoz, premyerman, nou bezwen met bokou lanfaz lo transparency and accountability. Les lesoz et fe dan en sistenm transparan. Lerla ki ou pou trouv bann dimoun konpetan ki pou vin devan. Lerla ou trouv bann dimoun ki vo pour bann serten pos pou vin devan, e lerla ou trouv vre sanzman dan nou sistenm, dan nou pei, e li pou fer bon viv pour tou dimoun. Nou pou fyer de nou menm lerla. Me pa dan sa fason ki nou pe ale aster la. Ekout le profeser. Mon partaz lopinyon Arvin lo la, hein, so, pour ki mezir konkret ki bezwen? Pour mwan, pour sa kes an partikilye ki nou pe koze la, so mezir konkret, se sa disability bill ki'n promet depi 2014. Hein, mon pe donn ou, mon pe dir ou sa, mon pe dir ou, mwan ou konnen, gouvernman in promet depi 2014. Ziska zordi, minis... Nou finn fer plizyer emisyon lo la. Non, ziska zordi la, minis Fazila Daureeawoo, sak fwa ou demann li, i dir i pe vini menm la. Depi 2014, i pe vini menm, hein. Me ou rapel en briyevman ki an 2016, kan ti lider lopozisyon ti poz kestyon, i dir bill la in pare, in fini vetted par Attorney General Office, nou pe fer konsiltasyon, nou pou anmenn li. Finalman, 2018, 2019, et cetera, i pa'n vin zanmen. Ziska zordi, li pa ankor kapab vin dir kan li pou anmenn bill la. Par kont, bill lo lisans televizyon, hein, in kapab anmenn en lalwa dan finance bill la pour dir, si ou pa pey lisans, ou annan lamann, e pour ou al dan prizon. Sa enn lalwa koumsa, top priyorite pour zot, nou bezwen amenn li la la. Ki vedir enn personn ki annan andikap, li pa pe servi ou televizyon, li pa pe gete, li pa pe kapab servi li, li bezwen pey ou son lokasyon, son 150 roupi la. Ou konpran ki mon pe dir ou, enn mindset sa. Zot rod tou bann zafer, koman dir, pour kontrole, me la, enn lalwa osi sakre ki sa, ki enportan, ou konnen nou annan lobligasyon pour fer sa, nou. Kan nou ratifye konvansyon. Ti ratifye lakonvansyon. 2010, nou ti bezwen domestike li, fer enn lalwa nasyonal pour sa. Ziska ozordi, zot pa ankor kapab prodwir sa Bill ki gouvernman swadizan pe kontinyen travay ankor lo la. Enn pei koman Lenn, 2016, in fini amenn son lalwa. So Premye Minis Narendra Modi, Premye Minis Narendra Modi, li menm in pilot sa, in lead sa. Ozordi, Lenn pe profite de sa. Sa se lalwa ki'n met an plas la. Ou konpran? Alor, koman ou pou regle problenm la si pena enn kad legal? Mon ti seye, mwan, par egzanp, bann senior, ou konnen bann personn aze, bann personn ki ganny 60 an, zot bann ki andikape, ganny pansyon, ziska 60 an, zot ganny pansyon. Koman ariv 60 an, sa pansyon andikape la koupe, zot ganny pansyon vyeyes. Ki vedir zot nepli andikape aster la. Zot ganny parey koman tou dimoun. Mwan, mon ganny pansyon vyeyes. Mon pa servi li ditou, mon met dan mon fondasyon, sa mon fason, mon misyon. Me sa dimoun la, ou dir li bann 60 an, bis gratis. Eski li kapab ale dan ou bis? Ou bis pa adapte. Kot li pou ale, bezwen taksi. Donk, aksesibilite osi, trè enportan. Ou get cost of it, pour li kapab. Sa boug la, koman ou fer ou koup son pansyon andikap? Li bezwen ganny son pansyon andikap, e li ganny son pansyon vyeyes, se ki soulaz li. Pour li resi ariv 60 an la menm avek son andikap, li bezwen trenn bokou zafer sa, en. Alor, mon pe dir ou, mon ti al sey lager sa case la. Mon ganny bann avoka de renom pour ed mwan pro bono. Me letan get fondman menm, bann la pe rod enn lasiz lo Konstitisyon Moris. Ou konpran? Pena sa referans la dan Konstitisyon pour zot kapab pran sa vin lager. E se sa ki gouvernman li, dan son promes ki li'n fer, manifes elektoral 2014, e dan Parlman, kan Prezidan pe lir son diskour progranm, li promet lalwa kont diskriminasyon disability, e dezyenmman, amannman Konstitisyon seksyon 3 ek 16. Seksyon 3 ek 16 koz lo diskriminasyon. Si nou ti amann sa lalwa koman zot in promet, pa ti pou ena drwa ena diskriminasyon kont bann personn an sitiasyon. Ler nou ti kapab fight sa case pansyon la. En, sa nou ti kapab fight. Alor, mon pe vin lo pwen fondamantal pour mwan, osi lontan ki gouvernman pa amenn sa lalwa pour bann personn an sitiasyon andikap dan nou pei, koman Lenn in fer, koman bokou pei in fer, zanmen nou pa pou kapab trouv solisyon direk pour sa. Ou konpran? E dan Lenn, mon bezwen dir, sa, zot in fer bokou bann lalwa adisyonnel. Sa case ki nou pe trete la la, mwan, mon'n fer resers depi Lenn. En, mon'n fer resers depi Lenn, dan en ka parey ki zot in fer. Mon donn ou en legzanp, en. Bien sûr. Alor, premye legzanp, en fiy 11 an, avek hearing impairment, parey, menm ka, was sexually abused multiple times at her apartment for about 6 months by 15 men in Chennai, Tamil Nadu, mostly service staff at the apartment. Se laplipar se bann la ki predater la. Zizman la donnen, the trial was completed within a year, despite receiving 50 petitions for the accused. Ki vedir trial la pa'n trennen 3, 4 an li. Ou konpran? In fast track li. Fast track dan en an. Fodre en volonte lazistis osi, en zidisyer. Lot zizman ki dir, 15 personn fin convicted out of the 17 offenders in the case by the Madras High Court. Zot in servi bann seksyon aggravated sexual abuse, assault. Dan lalwa, i annan aggravated sexual assault, i annan mild. Zot in servi selman full penalty la, en. Alor, epi, alor ladan, kat in al ganny given imprisonment until death, enn fin ganny sent to life imprisonment, and one was sentenced 7 years imprisonment, and nef lezot 5-year term. Ou get sa severite la? Ou konnen ki kalite sinyal li donnen sa? E the court also ordered the state government to grant, dan Lenn si ki bon, konman en case, ou ganny case la, ou ganny case, ou ganny interim compensation. Konnen, avan ki, non, la, kan case la fini, pran pa konbyen lannen pour ganny kas, pa gete, donn en interim de 150 000 roupi, depi en fon ki apel Victim Compensation Fund. E lerla, apre sa, li ganny son full compensation apre case la. Nou get dispozisyon ki Lenn in pran la, tou sa vin dan son kad lalwa ki ena pour protez bann la. Alor la, se ki enportan ankor, zot dir ou, lavwa de bann personn disabled pa osi byen ekoute dan ladministrasyon. Sirtou kan zot, apel menm, kan zot malantandan, pa konpran zot, inyor zot, e rann zot lavi difisil, en. Alor, la, sa ki mon ti a kontan soulinyen, mon donn ou en ka la. Mon gete koman zot in deal ar sa. Rapid, in pran sanksyon ki bezwen pran sever, e pa fini. Sa la, within a year, in fini. Within a year, in fini fer tou. Right? E dezyenm case, ena en case, Chander Singh versus the State, et cetera. Ganny zizman 2012. Sa dimoun ki pe viktim la, se en miner, deaf and dumb, aze de 12 an. Alor, in donn li en enterpret pour rekord son bann deklarasyon, en. Me, apart from sign language gestures, drawings by the victim was also considered as one of the evidences. Question as whether the incident took place in the morning or evening, or what distance were asked, which the witness could not explain by gestures. However, she made drawing which was taken on record, as wherein she drew a house in the form of a hut and a passage, thus clearly showing that the incident took place just a few yards away from a house on the road. Donk, sa presizyon la, ki kalite latitid lakour ena? Si nou dir zis sign language, donk, limite. Gro, gro, wi, i donn li sa posibilite fer drawing pour li eksplike. E kan in soumet tou sa la, the testimony of the victim through a sign language inspires confidence and is sufficient to prove the offence committed by Chander Singh. This is the court judgment, eh? Lerla ki zot fer, pour zot konn laz zanfan la, zot demann lekol la, amenn en sertifika depi lekol. Parski ou demann zanfan la son laz, i pa pou kapab dir ou. Ou konpran? I pa pou kapab dir lafason ki bezwen dir li, alor get sa. Zizman. The conviction of Chander Singh is altered to one for offence defined under section 7 and punishable under section 8 of POCSO Act. En nouvo lalwa. Ou konnen, lontan ti ena lalwa dan so lalwa prensipal. Kan i trouve pa sifizan pour konbat sa bann ofans kont bann zanfan la, li anmenn en lot lalwa spesyal ki apel POCSO, e mon pou dir ou so non, The Protection of Children from Sexual Offences Act 2012. I anmenn en lalwa spesyal lo la, kot i detaye ki bezwen fer, ki pa bezwen fer, tou sa ladan. Ou konpran? Si ou pena en lezislasyon, kan ou al lakour, ou pa kapab baz ou pour fight case la. Ou konpran? Dan se ka partikilye la, si lapolis i fer son lanket, sa si lenterpret ki'n pran, eski lenterpret la kalifye? Eski lenterpret la net? Mon pe poz kestyon la, en, selman. Non, me se bann kestyon ki bezwen poze. Eski lapolis, li, li pa ti bezwen son enterpret li menm? Definitivman. Ena konbyen personn ki malantandan Moris, kan ou pou lapolis? Ou konnen sa ki drol? Nou, de bonn fwa, depi 3 mwan, menm plis, mon'n ekrir komiser polis. Nou servis a Rose Hill in devlop en tool pour sensitiz bann polisye kan zot resevwar bann dimoun malantandan. Ziska ozordi, pa'n menm ganny repons. Mon'n dir li mon pou vini ek mon lekip, nou pou donn li tool la, nou dispoze train bann la, lo koman zot kapab akey en dimoun ki malantandan. Tou sa la nou'n fer, en. Pour komiser elektoral, mon bezwen dir, pour bann blind, mon'n koz ek komiser, li'n byen dakor, mon'n donn li bann, nou'n met an bray pour li, gid bann elekter pour al vote, e koman pour anrezistre zot. Sa nou'n fer, nou'n donn li. Ou pe konpran la? Se en volonte, nou annan fasilite la, nou annan lekspertiz la, nou'n fer li. Me la, nou'n prepar tou en dosye, tou en zouti pour donn li, pour nou train son bann, kan ou zwenn en dimoun, koman ou kapab fer li. Nou annan menm de diksyonner pour lang de siny ki disponib, en. Me ou tou zot, zot pa pou pran li. E zot pena, lapolis ti bezwen annan enterpret pour li. Lerla ou sir ki li en enterpret otonom. Ou konpran la, endepandan? Non? Parski ki fer lapolis pa pran nenport ki dimoun al fer lanket? Parski nou pa konnen si lapersonn i endepandan. Non, non. Ki fer lapolis kan i fer lanket, i pran zis lapolis i ale. Parski li konnen se bann dimoun ki dan, in asermante, et cetera, et cetera. Be enterpret la, right? Ou bezwen enterpret dan ou servis. Definitivman. Ki kout li rekrit sa kantite lapolis la? Ou konnen konbyen lapolis perdi zot letan kan en dimoun pe fer en manifestasyon, pa pe ganny delo kot li, ou ganny 20 lapolis ale. Bezwen 20 lapolis pour al kontrol sa? E sa bann esansyel la, dan Lenn, i annan li, i annan li, en. Alor, mon pe dir sa, Mon pe remet pwen byen dir pour dir ki san en lalwa ki definir tou bann paramet, Lakour pa pou kapab donn ou zizman ki bezwen. Parski zot pou go by what there. La ou kapab trouv en loophole ladan. Bann la kapab trouv en loophole, bann zanfan la, parski pe dir pa vre. E boug la in deklar son inosans. I ganny drwa, en, se son drwa. Sa, Lakour ki pou deside ki ete. Lanket lapolis pa Lakour la, en. Ou konnen konbyen case in perdi parski lanket lapolis in mal fer? Nou pa bezwen sit bann ka ozordi la, me nou pe pran zis sa case la, en. Sa konpleksite case la bezwen fer nou reflesir la. Alor, par rapor a sa case la, mon bezwen dir ou, zot in servi bann lalwa byen sever pour kapab pran aksyon kont boug la, e finalman, zot in donn li bann santans pli for, e zot in dir, he directed to undergo rigorous imprisonment for a period of 5 years. Pa konnen ki zot pe dir par rigorous la, sa konmans en bon sakre rigorous dan prizon. And to pay a fine of 10,000. Si li pa pey sa fine la, li bezwen undergo simple imprisonment for 1 month, si li pa peye. Mon get alor koman detaye, me les mon donn ou en dernyen pti pwen, apre mon les ou kontinyen, Vinay. Get seksyon de sa lalwa, koman i protez zot. Some of the case law citation given in this case were section 119 of the Indian Evidence Act 1872 provides for dumb witnesses. A witness who is unable to speak may give his evidence in any other manner in which he can make it intelligible, or by writing or by signs. But such writing must be written and the signs made in open court. Right? Evidence so given shall be deemed to be oral evidence accepted. Pran sa, Maurice. Ou pe konpran koman mon dir ou la, en? Nou annan en relasyon privilezye avek Lenn. Mwan, plizyer fwa mon'n ensit gouvernman Maurice. Get Lenn, zot pou ouver laport, zot pou donn nou tou fasilite. Tou eksper pou donn nou koudmen. Right? Ziska ozordi, zot pa'n demann Lenn son koudmen lo la. Ou trouve koman Lenn i rant dan detay? Alor, vwala mon pwen pour solisyon pour mwan. Pena kat solisyon apard anmenn sa lalwa la dan son lansanm, met li byen. Nou'n fer Children's Act. I annan en paragraf lo la ladan, me li limite ankor. Parski en lakour, ou konnen sa, en mazistra pou pran donn zizman, li pou res lo la. Me si pena bann lezot devlopman, koman POCSO in fer dan Lenn. Me li pa pou annan tou bann eleman pour aplik regleman ki la. Nou ekout Arvin Bojan, en lalwa pour ankadre bann personn ki an sitiasyon de andikap. Wi. Koman le profeser Armoogum Parsuramen pe dir, li pe vin de pli an pli enportan. Me mon panse li ekstrememan enportan, parski si pena en kad legal menm ki kapab vin soutenir sa ki ou pe fer, be koman ou pou al defann sa? Koman ou pou kapab servi public fund pour kapab enzekte keksoz ladan? Donk, toutafe, li konmans par en kad legal. E mon pe res en pti pe, anfen, nou pe tande apartir konbyen tan ke nou pe ankor pe atann sa Bill la pour vini, e li pe ankor pe vini. Donk, nou pe poz nou lakestyon, ankor sa Bill la, kan pou vini, li pou en Bill ekstraordiner, kot lemonn pou bezwen pran legzanp lo nou sa. Sa kantite lannen ki pe pran pour vini la. Non? Donk, nou swete ki li vin vit, parski in fini pre, in fini pe vini menm. Me ozordi, si Bill la ti pou fini vini, petet ke ti pou annan bann paramet ki ti pou protez bann zanfan la pli byen. Absoliman. Hein? Donk, ozordi, mon panse, pli nou pe tarde, la nou pe trouv, nou pe met nou bann zanfan menm a risk. Dezyenm soz ki mon ti anvi sezi dan sa ki Profeser Parsuramen in dir, nou trouv lekspertiz Lenn. Right? Ou konnen, pena nanryen de mal ladan. Kan ou pa konnen, ou get ou kanmarad ki pe fer, me volonte pour fer li la ki enportan. Dayer, nou bezwen fer resortir ki plizyer fwa Lil Moris, dan bann lezot sitiasyon, finn pran bokou led avek plizyer pei, hein, e an partikilye Lenn. Solisit lekspertiz de Lenn. Be ki fer nou pe tarde kan nou pe trouve ena bann problenm parey? E ozordi nou pe trouv bann troma parey, me ki fer nou pe tarde pour kontinyen trenn lesoz? Parski in deza fini tro tarde menm la. Nou pa kapab kontinyen pran soz ki kapab terminen ozordi, gard li pour demen ou apre demen. Mon panse si nou pou kontinyen avek sa mindset la, be lerla nou pa pe avanse, nou pe rekile. Me ena en lot eleman troublan dan sa ka la, an partikilye Arvin Bojan ek le profeser Armoogum Parsuramen, se bann tablet ki finn sezi, bann tablet avek bann konteni pornografik ladan. E aparaman, i paret ki sa bann tablet la, sete avan menm larive de sa prezime sispe la. Ah bon? Me sa, li grav, sa ki, nou, si sa ki pe dir nou la, Me sa i vedir se kek soz ki pe fer, bann move aksyon ki pe deroule depi lontan. Me donk, la, poz nou sa kestyon la. Non, non, la mon per, parski ozordi mon pans sa bann paran la, eski zot pou ena konfyans pour anvoy zot zanfan aster? Wi, wi. Eski sa bann zanfan, eski ti pe ganny lokazyon? Ofet, nou salye lefor ki pe fer. Me selman, tan ki ou pena konfyans paran, be ki zefor ou pou fer? Me ozordi, si ena enn sertenn mazorite personn, mon pran li koumsa, en, mazorite personn ki pe pans pour amenn enn bon ankadreman pour sa bann zanfan la kapav donn zot lokazyon pour kapav montre ki zot ena zot plas dan sa lemonn la. Me akoz enn minorite ozordi, e sirtou par rapor avek sa ki nou pe tande, pandan konbyen tan bann la pe fer bann akt ki li ensiltan, en, inakseptab, mon dir la, me li vin ensiltan mintnan, sa ki zot pe fer. E nou pe trouv bann la, si sa li vre, sa ki zot in fer. Me konbyen paran pou ena touzour sa konfyans pour, ouswa zot pou asiz lakaz latet poze, ki zot zanfan pe al laba e pena nanryen de mal ki pe arive avek zot zanfan. Donk la, li grav la. La, sitiasyon la, vreman, li'n pran enn lot tournir. E si aster la pa fer enn lanket aprofondi, e pa devwal laverite, e pa ezite pour sanksyonn bann sa ki in fote, be dimoun pa pou ena konfyans. Donk nou pou demann ke laksyon bizin fer vit e pour bizin kapav reamenn sa konfyans ki bizin ena la dan latet sa bann paran la, parski sa bann paran la, vreman, enn, dan zot menm zot ena enn zanfan ki zot pe rod fer le maksimonm pour zot, e dezyenm, olye donn zot lankadreman, pe abiz de zot. E la ou pe dir bann la kontinyen refer konfyans dan enn sistenm ki pe montre sa kantite fay la ladan. A be non, non. Mon panse si pena paramet legal, be pena nanryen ki kapab sanze ladan. E ozordi, mon panse, nou pe koz bann profesyonel. Ou konnen, dan nenport ki sekter kot nou donn ledikasyon, lankadreman, nou pa kapab azard nou avek bann dimoun ki pa konnen. Ouswa nou fer krwar ki zot konnen, me an konkre, pena nanryen ki pe zistifye ki vreman zot ena lakonesans, lakonpetans. Me ozordi, nou trouv ki sa bann dimoun la in vin dan bann paramet, dan bann proksimite de bann vilnerab, san ki zot ena sa bann konpetans la e zot ena lakalifikasyon reki. Me eski kelkepar nou poz lotorite ki konserne, eski kelkepar pe fer enn swivi, ouswa pe dir i met dan pilotaz otomatik, fer sa ki kontan aster? Eski nou pe roul enn pei koumsa la? Nou pe ariv malerezman a lafen de nou emisyon, Arvind Bhojun, le mot de la fin? Me le mot de la fin, se mwan, mon pe fer enn request ke vreman nou pe trouv enn apourisman de bokou bann enstitisyon. Nou pe trouv tro bokou problenm, pa pe trouv solisyon. In ariv enn ler pour fer enn refleksyon aprofondi e fer vit e koumans trouv bann premye soz, sistenm konvenab pour amenn sa vre sanzman la. E dezyenm, met bann dimoun ki vreman zot dedicated a latet ki lenplimantasyon pe fer e osi lamelyorasyon dan lezour ki pou vini, parski tou sistenm li pou outdated, bizin ena sistenm ki trouv koman pour progrese devan. Sinon, eskiz mwan, olye ki nou progrese, nou pou rekile menm. Le profeser Armoogum Parsuramen, le mot de la fin? Mwan, mon mo de la fin, parski mwan, konman mon ekout Arvind, mon konpran li, ki bizin ena sa bann transparans e nou bizin pa les nou bann enstitisyon konpletman anba lao. Me tou sa pou depann lo volonte de lider politik ki li fer. Se, par egzanp, se le minis konserne dan sa departman la, li bizin asim sa responsabilite pour dir, fer sa ki ou pe dir la. Si dan bann prosedir rekritman menm, pour plas bann dimoun, bann fanmir, bann isi laba, e sa mon trouv li flagran mintnan, en. Get dan sa ka la menm la. Si vre, koman Sena finn dir, li pa'n anrezistre, be koman li rant laba? Koman dir, nou'n anvoy enn predater, nou'n anvoy enn dimoun laba pour fer krim. Ou pe konpran, si sa vre, sa ki nou'n dir la. Alor, ou trouve sistenm la menm anba lao, koman ou pe dir, pena respe de bann reg. Si, kan ou pe dir mwan PSSA osi ena bann ka parey, mon soke, en. Si ena bann ka parey, be kisa ki responsab ladan, dir mwan? Le minis ki responsab. Mon dir minis parski mon ti minis, mwan. Zanmen pa ti koul mon bann staff pour dir zot responsab. Kan mon konn sa, mon bezwen azir. Mon azir par lalwa, mon azir par enn desizyon Konsey de Minis, ou mon azir par de pouvwar ki mon ena konm minis, pran aksyon. Ou pe konpran ki mon pe dir? Osi lontan ki nou pena sa, be li pou anba larou toultan. E mon pa trouv sa gouvernman la, fransman, mon pa pe fer politik, mon pa pou kandida, mon'n fini dir plizyer fwa. Me mon pa trouv zot pe asim zot responsabilite dan bann soz. Si ou get sekirite sosyal ozordi, anba larou. E la nou ganny enn ka. Ou konnen konbyen bann zanfan ki annan andikap ganny problenm vin get nou? Zot vin get nou parski zot pa annan lot solisyon, en. Pour zot ganny zot lekol, pour zot ganny bann fasilite ki bezwen. Me ki vedir, nou annan en sistenm ki pa ditou korek. E mon pa konnen si sa bann dimoun la, zot pou resezi. E zot kapab anmenn bann sanzman ki bezwen. Mon pa trouv sa volonte la ziska ler, mon swete ki zot vini. Nou pa ti atann nou tou, Minis Sekirite Sosyal vin dan Parlman fer en deklarasyon. Full deklarasyon lo sa zafer la, eski in fer? Ou pe konpran koman mon dir ou, en zafer osi grav ki sa. Wi, pe tret li avek en lezerte. Tret li, koman dir, en zafer ki senp, pour li, pena nanryen problenm pour fer sa li. Alor donk, solisyon pour nou, se byen bezwen annan sa lalwa la. Mon espere bann fors viv pour donn koudmen pour kapab, nou, nou pe fer maksimonm, nou'n kree la, nou'n fini fer lalwa la, nou'n partaz li partou. Nou'n minis osi kopi, ou konpran? E lalwa la met klerman bann kondisyon par rapor sa bann problenm ki pe arive la, i deza ladan. Savedir kan, si lalwa la in pase, ou servi sa pour pran aksyon. Ou konpran? E alor, pour mwan, se la solisyon prensipal, valer di zour, se sa. E dezyenmman, ki minis, tou minis ki annan dan zot minister, zot bezwen ekout tou bann dimoun ki dan minister, bann stakeholders. Si ki sendika profeser konnen, minis pa pou konn tou detay li. Me si li pa ekout bann la, li pa donn zot lodyans, ou pe konpran? E o nivo bann otorite, bann enstitisyon ki annan dan ledikasyon, zot pa ekout bann, zot pa involve zot dan bann, in a very frank, open dialogue, kot ou al dir li facts ki ou annan. Bizin pena en problenm de kominikasyon. Pena, pena ditou. Mon pa konnen si pa zot annan li. Nou dir, pena, parski pena sa. Alor, sa, li byen, sa ki pli gro problenm ladan, en. Si ou pena lekout, konm minis, be ou pa pou kapab ganny lenformasyon. Ou bann fonksyonner pou dir ou nenport kwa, ou pou krwar. Mon annan plizyer legzanp koumsa ki'n pase la resaman. Me sa, en lot okazyon nou kapab koz sa. Me donk, pour mwan, rezime, minis konserne bezwen al lekout, ekout tou bann dimoun, ganny konpran problenm la e pran bann aksyon apre. E kan i annan problenm paret, vin devan lapopilasyon, donn tou bann lenformasyon imedyatman pour dimoun annan konfyans. Parski sa ki pran aksyon ladan la. Nou, nou pou koze la. Konfyans ki enportan. Pa pou annan sanzman nanryen ladan la. OK, Vinay? Mersi bokou, Profeser Armoogum Parsuramen, ou'n fini entervenir a lafen de nou emisyon. Nou remersye enormeman Arvin Bojan, sekreter de l'OPSI, ki finn aksepte pour vin lo plato de la Global Rainbow Foundation Web TV. E byensir, nou remersye tou bann enternot ki finn ekout nou emisyon. Nou swet zot tou en bonn fen de zourne. Mersi. Mersi.